membuat mie tumis. Ini mie sudah disiapin. Wangi terasi, bau semua ini satu rumah. Wow. Apa? Ini tadi telur. Di sini telur. Apa namanya? Mie. Ya, LG. Apa apinya kecil dulu, kita ratain dulu. Oh my god, sorry, astagfirullahaladzim, lupa. Panas banget. Iya, aku pikir tadi udah pakai judul yang cuci tangan dulu. Mana pulpennya? Ini bukan sih pulpennya? Oh ini kali ya. Nggak usah dipegang juga bisa dimaduk-maduk. Emang digerak-gerak? Enggak sih, tapi kayak latah aja gitu. Kalau nggak megang tuh nggak enak tuh kan, geser dia licin juga. Dikasih air atau? Ntar dulu ngasih airnya. Ini diratain dulu. Kecap mana kecap? Tolong kecap dong. Boleh minta tolong kecap. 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 Waduh. Air sedikit. Nyalain api yang gede. Masukin kecap. Cukup. Kita aduk-aduk dulu, ratain. Apinya kecil banget sih. Masa sih? Minyak luar pegang juga ini. Soalnya minyak udah dicuci berkali-kali. Penyedap rasa kita masukin si Royco. Kayaknya saat itu masuk ke air. Itu sayurnya bisa diam nggak? Ini kan gue bikin video juga. Ya, bikin video hari ini. Gitu. Kita masukin sayurnya. Kelihatan loh dari sini aku. Oke, kita masukin sayurnya biar sayurnya lembut. Potong sayurnya sengaja sedikit besar-besar, lumayan besar, biar dia teksturnya masih terasa. Kayaknya mau ngaduk aja susah kali loh. Kalau pakai ini ngaduknya tuh nggak puas gitu loh. Kalian suka kering atau berair? Entah berair aja sedikit aja ya. Suka berair atau tambah air lagi nih? Ini kan udah pakai terasi 2.
doakan aku buat biar udah makan nih apinya. Beginiin biar si perbawangannya ini matang dengan sendirinya. Ini menu buka puasa ya. Oke, I think enough. Kita rapihin biar sekolah. Kita bikin tahu isi mercon. Tahunya udah ini. Oke. Nah ini kita mau buat menu puasa. Kita bikin tahu. Ini tahunya sudah, isiannya sudah kita buatin. Ada lagi ini ya. Tahunya seperti ini dibelahin. Dibelahin seperti ini. Langsung kita isi. Berapa ya botolnya? Tinggal berapa botol itu? 3 habis. Tapi ini kalau nyalain lampu deh. Itu nyala lampunya? Kalau nyalain lampu. Ini nyala. Oh nggak gelap ya. Pakai aja punya LG. Wow, Ini pedes ya isiannya. pedas. Puas mata mama. Sudah terkena tangan nih. Sudah jadi satu. Kita tangkurupin. Ini aku langsung masukin satu tempat kayak gini ya, liatin muncul. Iya. Biar nggak banyak tempat. Kalau puasa itu mau makannya mau ini, mau itu, mau ini, mau itu. Ini isiannya ada wortel, toge, kol, Ya apa? oh nggak tahu deh, Aku nasi katanya. nasi. Belum masak nasi. Itu apa aja sih isinya? Biasanya kayak 2 kilo gitu. Jadi kok bisa mau makan lagi yang manis. Nih, enak juga ngisiin tahu. Jadi kalau sahur mama yang Ini masih masak. ada, habisin aja nasi ini dulu, baru masak. Karena aku mubazir, rasanya mau dihabisin. ya kan nih. Kalau sahur mama yang masak, kalau buka kita yang masak. Tuh guys, kita kerja sama. Semuanya kita kerja sama di sini. Dari apapun itu. Masalah kerjaan, ya kan. Awas, engkau apa? Mahal. Kalian berbuka puasa dengan apa? Nggak buka. Belum mau. Ini terigunya ayat tak? I don't know. Ku hanya menjalankan perintah. Bukan perintah sih, apa yang aku mau. Oke. Ini nasinya. Tahu goreng pakai cabai hijau.
kita mau taruh di sini guys karena aduh ya, kalau mau cuci nggak bisa nih yang penuh kayak gini. Taruh dulu. Ini yang pertama yang harus dicuci. Aku udah juga tabol belum mandi. Wow, minyak. Nanti kita akan mukbang mie. Nih, lihat. Pakai ini. Kamu bentuknya. Aduh, gila. Sebelah juga sumpah. Tahunya udah hampir selesai. Kunyit, nama kunyit, ada kunyit. Nama kunyit dulu nih. Kok pakai kunyit? Ayo pakai Oh. kunyit. Kalau nggak pakai kunyit nggak kuning loh. Wih, satu lagi. Belum. Masih. Coba aja kan tadi nggak kelihatan mukanya. Pakai bawang putih 2 biji aja lah. Nah ini dia ada tepung undang ngambil ke depan, ternyata ada di sini. Cuma aku ya suka kali kamu menyuruh aku ngulang-ngulang seperti galasin. Ulakan mana? Aduh, mana ulakan ya? Ya ini kalau bohong kan nggak apa-apa nih. Mama nggak boleh tahu naruh ulekan di atas itu tuh, kepala itu tuh. Nggak apa-apa, biar kenceng. Kagak, gue itu nonton di itu nggak boleh. Ngeliat itu. Nah ini guys sudah jadi, tinggal kita digoreng tuh. Tahu siap digoreng. Enak ya ngomongnya tinggal digoreng. Nah, Mandi lo papa. siapa? Lu. Ya nantilah kamu masak-masak gua. Udah belum itu? Nyuruh mandi terus masak-masak masih. Mana itunya pisaunya? Oh, udah semua baru mandi. Gimana sih Neng? Terbau lagi. Gimana kamu ini kalau udah mau mandi baru mandi? Kalau mau tidur baru mandi. Ini sudah digoreng. Sudah digoreng. Ini bumbu terigu-nya. Hai, aku mau bukan kita ini ada mie, ada tahu goreng, terus aku lagi masak apa cumi ini cabenya rada sampai dia mateng lah.
cuminya kita masukin. Tuh. Nyalain TV aja. Iya. Oke, manggil ya. Ini guys. Kamu jangan gelap ya. Jangan bilarin botol gitu. Kok botol? Aku botol. Hah? Aku botol ini. Ini. Berapa lagi pakai? Nah, sudah maghrib, tapi ini masaknya belum selesai. Oh. Itu kolaknya mau dipanasin lagi nggak? Jadi nggak enak deh kalau enak. Ini kita diamin dulu ya. Kita kasih air sedikit aja. Yang banyak-banyak airnya. Berenang tau. Nah, enak banget, mantap guys. Sudah lagi mateng.